masih belum selesai teman-teman ya. Kita masih memindai bahan bakar solar untuk pengisian solar yang akan kita lakukan sebentar lagi teman-teman. Kami sudah memasukkan 8 drum, 8 drigen, yang dalam satu drigennya itu berisi antara 25 sampai 30. Nah itu teman-teman, warga sekitar sedang menggunakan perahu untuk memberikan atau mengirim bahan bakar solarnya ya teman-teman ya. Cia. Wow, sepertinya asik nih, luar biasa. Jadi kepingin naik perahu nih, tapi takut. Saya paling takut dengan air yang dalam. Ini adalah salah satu warga yang bernama Abang Basri ya. Nah, kami sedang melakukan pengisian solar.